Eh, iko, ha, hantu-hantu, ha. Ado. Iko ado hantu Facebook, ha. Hantu Facebook? Iyo. Ado lah hantu main Facebook? Iyo, kua. Ini dah. Eh. Ah, hantu? Kua, deh. Ado hantu Facebook. Ah, namo akun apo? Ah, namo akun apo? Caliak. Caliak lah, deh. Yoteno. Oh, Yoteno namo, eh? Kok lah tadi retek, eh, nonton tadi, ah. Ah. Masa ado hantu pakai Facebook? Iko urang ngarajo-ngarajo, ngah. Iyo. Ndak ado ka hantu doh, kah? Masa hantu, dang? Urang ngarajo-ngarajo, nah. Iyo hantu, eh. Indak, nyo buek akun dah, kan bisa lah jadi hantu, nah. Nah, bantuak-bantuak hantu mah. Jaleh nah bunyi hantu, ha? Iyo, bunyinyo tu, nyo, kalau hantu pakai Facebook tu, di ma nyo bali paket nah? Iyo, ado ta di anunyo deh, di grup-grup hantunyo deh. Eh, ado lah hantu pakai grup. Nan kayak iyo-iyo salah. Ado nah. Namuah dah, dah. Deh. Ado lah hantu pakai Facebook ko, yakin dan Facebook ko, ko hacker punyo ko. Hacker lah tau, dang. Ah, hacker deh. Hacker tu mah urang-urang nan bisa nyo maambiak data awak di HP awak, misal urang buka ko di HP ko tu nyo hacker pang, mati pang nyo mah. Oh, bisa mati, eh, gitu deh. Iya, hacker, nah, yakin dan hacker ko, ko. Tu lah elok HP deh, ko, deh. Mati. Indak, indak lah, eh. Masa hantu dah, ado lah hantu pakai Facebook. "Halo, saya lagi gentayangan." Nah, tu. Ah, itu status saya, guys. Tadi dia cubo telepon. Ha. Iyo hantu inyo. Hantunyo je nyo. Iyo, tanyo deh. "Halo, ko iyo hantu?" "Iyo," je. Iyo tu nyo. Iyo. Ah, itu yang mangecek iyo tu urang nah. Urang. Urang nah. Yakin bana deh urang nah, ndak ado hantu dah tu. Tak ada telepon tadi nyo, iyo hantu je. Iyo hantu je nyo. Iyo. Hantu setan belek. Iyo, setan belek. Setan belek nah dah. Ah, alah. Ko yakin dah ko apo mah? Hacker. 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 Nyo zaman-zaman kini ko iyo batua mah, dang. Ha? Harus hati-hati aman caliak-caliak, mangajukan pertemanan di Facebook tu. Ha? Oke, indak sembarang masuk-masuk saja. Ah, jika saja pertemanan, ah, sobang je hantu si kecek tu, sabananyo ndak hantu, nyo nakuik-nakuik nah. Maksudnyo, nyo tahu ang panakuik. Iyolah, agak tagak bulu kuduak dia nak nonton tadinyo, eh. Yang surang tu lah nonton, ma urang ndak ado main warnet. Caliak lah, lari darah dia kuah, ha. Nonton hantu-hantu, eh, tadi, ha. Itu lah hari malam, ah, nonton hantu-hantu, ya. Eh, ang dah kah. Eh, bisuak tu kalau ado pertemanan-pertemanan Facebook mah. Ha. Ha, jan sado sajo dikonfirmasi, caliak lu, dicek lu. Ha. Iko urang apo hantu, eh, hantu lo kisah dah. Iko urang apo hacker, gitu. Ha, ha. Ya. Hacker, nan hantu dah. Tadi, nan nyo angkek tadi, keceknyo hantu tadi, rah, rah. Rah, rah, rah. Nah, ado rah, rah, rah. Iyo, dia telepon, dia cubo telepon. Nyo kan sudah lah dia tu. Oh, kau pejabat aku kan, takut-takut je. Ah, tak. Iyo. Tu ceknyo, nah. Kok takut lah tadi, kau lah tabik pucek dah, ha? Eh, alah, lah, eh, kopi lah abih lah, tak nampak dah, tak. Ko sarok kue lah banyak lah. Rokok lah banyak lah, puntuang lah. Iyo. Eh. Ujar tadi dah nonton tu, rokok dah salai sakali, nak isok-isok dah, dah. Tu tagak lu kuduak dah nonton ko ni. Eh, tu ndak ado hantu dah tu, jan cayo lah ni. Ado yang ndak cayo gitu tu. Ndak, ndak, ndak. Ah, cuman cek bana tu, caliak ado. Masa hantu bisa ngetik pakai, oh, halo bebet nya, kan mungkin hantu ngetik tu dah. Ah, itu telepon tu nyangkek HP. Banyak cara urang yang mangkek HP dang. Bisa angkek HP, keceknyo hantu kan. Eh, masa hantu yang mangkek HP dang. Di Malang raja hantu bisa mangkek HP. Iyo, ndak tapikia tadi, ya. Berarti yang lah terhipnotis deknyo tadi tu. Nyo hipnotis sama. Nyo pengaruhi pikiran ang tu, pemikiran ang tu fokus ka nyo. Ah, gitu ah. Pakai daya tarik. Ah. Tapi di Facebook yo viral nampak. Yo viral. Yo viral. Di Facebook den dalam masuak tangan cek narang kan. Oh, viralnya hantu Yoteno, ya kan? Teno. Ah. Tu den caliak-caliak gambar se, masa hantu bisa gambar bantuak gambar, gambar wawa, tapi pakai abuak. Pakai abuak. Ya. Bisa nyo moto surang ni? Iya, bisa nyo selfie hantu ah. Bisa selfie dah. Iya. Ah, ndak ado gitu tu. Picayo lah tu lah. Ndak buliah picayo gitu. Iya, picayo, ya. Ndak, ndak picayo, picayo. Iya, saso ka iyo tadi. Picayo sakanan satu. Ah, Tuhan nak. Ya. Ah, picayo sasarahkan sakanan satu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah. Picayo ka akun Facebook hantu. Ah, tapi urang-urang banyak nan picayo nampak dah. Di Facebook lah tu se carito nak urang nampak dah. Oh, sedang viral hantu Yoteno, hantu luar negeri je. Ah, hantu luar negeri lah main lah. Luar negeri, lagi viral je kan. Jadi sabananyo tu semacam macam-macam apo je tu. Semacam-macam netizen je lah. Ah, promosi, promosi, promosi. Ah, beko nyo masuak, nah, naiak, naiak namo kan. Ah, tukar namo akun lah, jadi akun bisnis lah. Akun bisnis, ya. Ah, dan kalau banyak-banyak saketek ngarati kan sistem-sistem online tu nah. Itu sistem online tu bisuak lah, akun tu nyo tukar, ndak akun hantu lah dah. Akun hantu lah dah. Ah, akun tu jadi, oh, kan lah banyak pengikut dah dah. Ya. Ah, tu jadi apo lah nah? Jadi akun namo tu? Oh, jual beli online nyo lai. Nyo lah banyak urang dalam tu bisa nyo galeh dalam lai. Ah, itu politik. Ya, mati pi rokok rendang. Panjang ta rendang. Iyo, kanai notis ya sudah tadi nah. Ah, notis. Ah, notis. Ah, kanai notis ang tu. Patut lah ndak tapikia. Aia se abih dah minum nah. Iyo. Oh, lah kanai dah dalam tu. Iyo, kanai notis ang nah. Ya, notis ni. Ah, bisa aja betul buka itu lah. Kok kanai pitih ndak ba, eh? Eh, kanai pitih ndak ba, urang karayo. Karayo, karayo. Kalau urang karayo tu kanai pitih rancak, ndak kanai notis dah. Kanai pitih rancak nah. Ah, kanai pitih rancak kanai ngah. Ah, tapi dah ado. Ba namo tu? Oh, semacam permainan. Nah, wak refresh kan utak kali ya. Ah, wak refresh kan utak kali ya. Semacam permainan. Apa permainan deh? Permainan nan ko judulnyo Bumi Itu Bulat. Bumi Itu Bulat. Ah, Bumi Itu Bulat judulnyo. Itu permainannyo gini ya. Bah, main tu. Ah, di. Nyo semacam main takok-takok aja ya. Takok-takok ya. Ah. Di. Takok lah deh. Oh, 8 tambah 10. 8 tambah 10. Ndak bisa tidak pel ndak? Ndak. 8 tambah 10. Aku sakik palo. Nah, hantu deh sakik palo ni kan. Iyo, wak refresh tak tu liak. 8 tambah 10. 8 tambah 10. 30 lah. Ah, mah 30 lah nah. Urang nonton kini pasti nyawek 18 je nyo. Tapi salah. Salah. Apa salah? Ah, itu wak game tu urang yang nonton. Urang yang nonton, ah, 8 tambah 10 ah, bara. Kalau 18 tu salah. Ndak tahu juga dah. Ah, buliah nak mangarti, je lai padan kecek lai. 10 ah, tambah 20 ah, tambah 30 ah, tambah 40 ah. Maknanyo. Ndak bisa lambek kecek, ompong dah. Ndak eleh lah, nah. 10 ah. Ah, 10 ah. Tambah 20 ah. Tambah 20 ah. Tambah 30 ah. 10. Tambah 40 ah. 90 ah. Hah? 90. Nah, 90 lah. Salah. 90. Ampek lah nyo. Ampek, baa ampek? Ah, iya. Itulah permainan lah, ampek. Jadi, mah yang ragu, 8, ah, ko. 8 tambah 10, jaweknyo 3. Ha. 10 tambah 20 tambah 30 tambah 40. Isinyo ampek. Karena permainan kito banamo Bumi Itu Bulat. Bulat. Ah. Lai masuak di aka, kan? Ah, bumi itu bulat. Bulat. Ya, 10, 10. Kok tibo ka ampek. Ah, awak jawek, den agiah jaweknyo untuak ang di video berikutnyo. Nah, ini jadi tando tanyo, jadi PR yang lo. Ah, buliah, bia kawan-kawan yang tahu, yang nonton, beko bisa nyo jawek di komentar, baa ka sampai takah tu. Sampai takah tu, ya. Terima kasih untuak dunsanak nan alah manonton. Jan lupo subscribe, like, komen.